We are live now. We can start. Okay, thank you. সকলোলৈকে নমস্কাৰ জনাই আজি এনাজৰিৰ প্লেটফৰ্মৰ পৰা ক্লাইমেট ডায়ালগছ ৱে ফৰৱাৰ্ড সিৰিজটোৰ আজিৰ খণ্ডটোলৈ আগবাঢ়িছো আৰু আজি আমাৰ মাজত আছে জয়শ্ৰী দত্ত এজ এ স্পিকাৰ আৰু জয়শ্ৰী ক্লিন এনাৰ্জি কিচেন জেন্ডাৰ এম্পাৱাৰমেন্ট এই সকলোবিলাক একেলগ কৰি পেলাই multidimensional aspects of household fuel choices in India এই টপিকটোৰ ওপৰত ক'ব জয়শ্ৰী দত্তৰ ঘৰ হৈছে গুৱাহাটীত আৰু তেওঁ কটন কলেজৰ পৰা হায়াৰ সেকেন্ডাৰী পাছ কৰিছে আৰু তাৰ পাছত কটন কলেজ আৰু বি বৰুৱাৰ পৰা ইকনমিক্সত গ্ৰেজুৱেচন কৰিছে তাৰ পাছত তেওঁ এনভাইৰনমেন্টাল ইকনমিক্সত মাদ্ৰাছ স্কুল অফ ইকনমিক্সৰ পৰা মাষ্টাৰ্ছ কৰিছে আৰু এনভাইৰনমেন্টাল ভ্যালুয়েশনৰ ওপৰত সেন্ট্ৰেল ইউনিভাৰ্সিটি অফ হায়দৰাবাদৰ পৰা এমফিল কৰিছে সম্প্ৰতি তেওঁ IIT Madras এনাৰ্জি ইকনমিক্সৰ ওপৰত PhD কৰি আছে আৰু জয়শ্ৰীক আমি একচুয়ালি লগ পাইছিলো ভিয়েনালৈ আহাৰ সূত্ৰে লগ পোৱা নাই জাস্ট গম পাইছিলো ভিয়েনালৈ আহাৰ সূত্ৰে তেওঁ ভিয়েনালৈ IIASA বুলি এটা ইনষ্টিটিউট অফ এপ্লাইড সিস্টেমছ এনালাইসিছত ক্লাইমেট এণ্ড এনভাইৰনমেন্টাল ৰিসাৰ্চ গ্ৰুপত এজ এ ভিজিটিং স্কলাৰ হিচাপে আহিছিলে আৰু Jayshree's research interests include modeling household fuel consumption patterns to study the nexus of energy use with the sustainable development goals concerning climate, food security, health, and gender in developing and underdeveloped economies. মই ভাবো মানে আমি ভাবো যে এইটো সম্প্ৰতি জলবায়ু পৰিৱৰ্তন বা অসমৰ নিচিনা বা ভাৰতৰ নিচিনা ঠাইত য'ত অৰ্থনীতিৰ ওপৰত ইমানখিনি গুৰুত্ব দিয়া হয় বা আমাৰ তাত য'ত আণ্ডাৰ প্ৰিভিলেজড সেকশন এটা আছে সোসাইটি তাতে আজিৰ টপিকটো বিশেষকৈ গুৰুত্বপূৰ্ণ জয়শ্ৰীয়ে আজৰি সময়ত বিভিন্ন ধৰণৰ সিনেমা চাই আৰু সিনেমাৰ বিষয়ে পঢ়িও ভাল পায় ট্ৰাভেল কৰি ভাল পায় জয়শ্ৰীয়ে গোটেই ইউৰোপত ব্যাকপ্যাকিং কৰিছে সেই বিষয়েও ইচ্ছা কৰিলে কোনোবাই ক'ব জয়শ্ৰী ক'ব পাৰা তুমি সময় হলে আৰু জয়শ্ৰী ৰান্ধিও ভাল পায় সো ওয়েলকাম জয়শ্ৰী আৰু look forward to have a very wonderful session আৰু তোমাক দুই এষাৰ মেইন টপিকলৈ যোৱাৰ আগতে জাস্ট এটা ব্ৰিফ দি ক'বৰ কাৰণে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছো Thank you. To me, Iman Juniaga introduction this. I don't have anything left to say. Aru, yeah, I'm sure this will be a very nice conversation to have, a very fruitful one. And yeah, I'm looking forward to it. Let us start. Sure. So, yes. প্ৰথম একেবাৰে সদায়ৰ নিচিনাকৈ আমি আৰম্ভ কৰাৰ দৰে আমি এইটো প্ৰশ্ন দিয়ে আৰম্ভ কৰো যিহেতু আমি তুমি PhD কৰি আছা সো তোমাৰ PhDৰ বা তোমাৰ গৱেষণাৰ বিষয়টোৰ বিষয়ে অলপমান আমাক মানে সহজকৈ ক'বা নেকি হয় মোৰ আমি যেতিয়া এনাৰ্জি বুলি কওঁ এনাৰ্জি বহুত ডাইমেনশনছ আছে ট্ৰান্সপোৰ্ট সেক্টৰ আছে ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল সেক্টৰ আছে মোৰ গৱেষণাৰ মেইন বিষয়টো হ'ল হাউসহোল্ড আৰু ৰেসিডেন্সিয়েল সেক্টৰ লৈ আৰু যেতিয়া আমি হাউসহোল্ডত আমাৰ নিচিনা প্ৰিভিলেজ সেকশনে কেতিয়াবা for granted লৈ লয় that we have electricity, we have our bulbs, we have our tube lights, we have an LPG cylinder. But case to sobor karne same নহয়, especially in India, especially when we take into consideration যে আমাৰ গাঁও or rural areas ও আছে তো সেই কাৰণে মোৰ primary interest to whole households লৈ ঘৰ মানুহৰ household ঘৰ লৈ and যেতিয়া মানুহে এটা fuel use কৰে ৰান্ধিবৰ কাৰণে মোৰ এৰিয়াটো মেইনলি ৰাইট নাও ইজ কুকিং ফুয়েল ৰান্ধিবৰ কাৰণে তেতিয়া সেই চইচটো যেতিয়া লয় সেইটোৰ পিছত সেইটো বেক কৰিবলৈ কি ডিটাৰমিনেন্টস বা কি ৰিজনিং থাকে বা whether itu choice hoy ne is it a compulsion to choose মানে হেতু বাহিৰে তাহাতৰ কোনো choice নাই so hey গোটেই broad research question to লৈ মই যেতিয়া PhD start কৰিছিলো তেতিয়া I was interested by motivation to হেতুৱে হয় and slowly আমি যেতিয়া data study কৰিলো especially literature
আৰু পঢ়িলো দেন আমি গম পালো যে ইণ্ডিয়াৰ ক্ষেত্ৰত যেতিয়া ৰান্ধিবৰ ফুয়েল চইচটো ডিটাৰমাইন হয় সেইটো বহুতে বেছি কমপ্লেক্স হয় এণ্ড ইজ জাষ্ট নট ইকনমিক ফেক্টৰ যে আমি আৰ্নিং অফক'ৰ্চ ইকনমিক ফেক্টৰ বহুতে ইম্পৰ্টেণ্ট হয় আৰ্নিং কিমান ইনকাম কিমান বাট সেইটোৱে is not everything that goes behind choosing যে আমি ৰান্ধিবৰ কাৰণে ফুয়েল কি ইউজ কৰো এণ্ড সেইকাৰণে আমি আমাৰ ফাৰ্ষ্ট অবজেক্টিভ বা ফাৰ্ষ্ট মোটিভেশ্যন অফ ৰিচাৰ্চটো সেইটোৱে আছিল যে কি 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 ভাবি পেলাই বা কি কি বস্তু সেই ফুয়েল চইচটোক ডিটাৰমাইন কৰে Right. Thank you. আমি আগতে যেতিয়া পোষ্টটো শ্বেয়াৰ কৰিছিলো তেতিয়া আমি এটা শব্দ কালি জয়শ্ৰীৰ লগত কথা পাতি থাকোতে পৰহি আমি ক্লিন এনাৰ্জি বিষয়ে তুমি উল্লেখ কৰিছিলা আমি ডিটেইলত তাৰ বিষয়ে কথা পাতিবলৈ যাম তাৰ আগতে আমি এটা সৰু এইখিনি কথা সৰুকে পাতি লওঁ জয়শ্ৰী যে তোমাৰ গোটেই বেকগ্ৰাউণ্ডটো ইকনমিক্সৰ ওপৰত নহয়নে তুমি ইকনমিক্সত মানে তুমি সায়েন্সৰ আৰ্টছৰ এইচএছ কৰিছিলা মই একচুৱেলি মোৰ হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী চায়েন্সত আছিল ফিজিক্স কেমিষ্ট্ৰি বায়'লজি মেথছ তাৰপিছত মোৰ একচুৱেলি ইণ্টাৰেষ্ট তিনিটা ছাবজেক্টত বহুতে ভেৰি ডিফাৰেণ্ট ছাবজেক্টছত আছিল এটা আছিল মই যিহেতু বায়'লজি পঢ়িছিলোঁ মোৰ DNA ষ্টাডিজ লৈ বহুত ইণ্টাৰেষ্ট আছিল এণ্ড দেন আই ৱাজ অলছ' ভেৰি ইণ্টাৰেষ্টেড ইন লিটাৰেচাৰ এণ্ড আই ৱাজ অলছ' ইণ্টাৰেষ্টেড ইন ইকনমিক্স কাৰণ মোৰ দেউতা ইকনমিষ্ট হয় এণ্ড হি ইজ এ ভেৰি গুড টিচাৰ ত' তেওঁ যেতিয়া মোক class 10 manute jeti economics পঢ়াইছিল I was very interested but then when I had to finally decide I chose economics for various reasons and economics ot my major kora time ot actually we were newly introduced new introduction hoisil eta subject or environmental economics jonto amar ohomot bahut years ot nasil and that was also the time jeti amar COP etia COP meetings bur hoi asil Kyoto protocol এইবোৰ concepts we were taught very nicely আমাৰ bachelor's and মোৰ তেতিয়া বহুত ইণ্টাৰেষ্টটো হ'ল and I used to go back মই ঘৰত গৈ দেউতাৰ লগত ডিছকাছ কৰিছিলোঁ যে and my father was also interested যে wow you are reading something quite relevant and নতুন and তেতিয়া মোৰ bachelor's যেতিয়া complete হ'ল and I was attempting for various entrance examinations and I got selected in Madras School of Economics. Now Madras School of Economics Center of Excellence কোৱা হয় for environmental economics and they were offering a specialization in 5 subjects and environmental economics was also one of them. So মই সেইকাৰণে সেইটো choose কৰিলোঁ because I was quite influenced মোৰ bachelor's timeৰ পৰা and লাহেকে মই economics মানে theoretical economics পৰা environmental economics আহিলোঁ তাৰপিছত আৰু বেছিকে environmental subjects বোৰ পঢ়া আৰম্ভ কৰিলোঁ like permits taxes কি হয় environmental permits কি হয় দুটাৰ ভিতৰত difference কি কোনটো কেতিয়া এপ্লাই কৰিব লাগে বা নালাগে সেইবোৰ পঢ়ি পঢ়ি slowly মই energy আৰু environmentor ফালে আৰু বেছি মানে focused হৈ গ'ল মোৰ studies বোৰ and then MPhil happened and then PhD is happening. Right. So to me, environmental economics porisa, it's more related. To me, environmental related subjects, it's more related to policies, or there are like basic sciences as well. There were like different subjects. So our climate change subject to us in more Madras School of Economics because they dealt so much with environmental economics. So we had various subjects that a policy making or subject asil jot ami permits taxes ebur porhi asilu kuntu khetrot kuntu hobo and there was also climate change or subject jot ami for global scale of pollutants aru tar scientific iman basic technical noholeo like at a chemical or physical level, but enough to be able to delve with key particulate matter hoy kuntu gas hot ki hoy kiman temperatures rise hoy ase ki hor pora and a to policy anile kiman khini tweak hoy we can project je 2030 but 2050 kiman man global temperature rise hobo ba fall hobo these all things we were able to okay great. So, okay, আমি এতিয়া তোমাৰ পঢ়াৰ পৰা আকৌ এবাৰ টপিকটোলৈ ঘূৰি যাওঁ so ইয়াতে তুমি COP ক্লাইমেট চেঞ্জ COPৰ কথা ক'লা যে তোমালোকক তাৰ বিষয়ে পঢ়া হৈছিলে so এই বিষয়ে অকমান তুমি আমাৰ অডিয়েন্সক ছুটিকে ক'বা নেকি আৰু তাৰ পাছত or probably তুমি প্ৰথমতে ক্লিন এনাৰ্জি তোমাৰ যিটো মেইন
core topic নহয় নে so তাৰ বিষয়ে অকমান তুমি কৈ ল'ব পাৰা and then we can discuss little bit about COP বা recent meeting খনৰ বিষয়ে right so যেতিয়া আমি clean energy বুলি কওঁ the whole term তেতিয়া এইটো notion to আহি আছে more from the source কিহৰ পৰা sourcing কৰা হৈছে energy to and as a result renewable zero emission sources কথা কোৱা হয় but মই যোনটো research area হয় which is clean cooking fuel আমাৰ we focus more on modern energy sources which do not contribute to household air pollution so our focus to not just on what it is coming from but what it is causing, what are the consequences of it. And যেতিয়া আমি household air pollution, household air pollution becomes a very important part of it and the consequences from it. So unclean fuel, I mean entire discussion of clean or unclean fuel বুলিয়ে কম. So unclean fuel যেনেকুৱা coal হৈ যাওক and charcoal বা firewood এইবোৰ যেতিয়া জ্বলোৱা হয় in large quantities তাৰ লগত যেতিয়া dangerous outdoor pollutants or mix হয় then it releases certain gases in the atmosphere যেনেকুৱা global black carbon emissions যোনটো it is a component of fine particulate matter fine মানে বহুত সৰু particulate matter so এই black carbon পৰা যোনটো per unit warming হয় মানে warm বা গৰমটো যোনটো global scale বাঢ়ি যায় সেইটো 500 to 1,500 times more than carbon dioxide. As a result, making it one of the largest contributors to climate change. And যেতিয়া আমি যেনেকৈ আমি কথা পাতি আছিলোঁ COP26 বা recent COP meetings or when we talk about it, most of the focus goes to larger industrial emissions, but household air pollution or পৰা focus to iman na jai. So this is how they contribute to emissions within the house, which does a lot of bad impact on the members of the house, especially the women members june cook kore directly in cases of India directly impacted her. So that is how it impacts both climate change aro health aro yes and I think for a country like India jitu yate gote perspective bilak bahut dhoroner perspective involve hoi jay je health bole kote is it goes more probably towards health of a women and something like that right okay so tumi clean energy kotha jehetu discuss korisai gotige ekinite tumar recently ekhon khub dhunia paper publish hoise so tumi পেপাৰ খনত কেনেকুৱা ধৰণৰ ক্লিন এনাৰ্জি ওপৰত কনসিডাৰ কৰি সো কেনেকুৱা ধৰণৰ ডাইমেনশনস বিলাক তুমি চাইছিলা তাৰ পৰা কি পাইছিলা সেই বিষয়ে কমা নেকি আৰু যাতে তাৰ পাছত আমি সেই পেপাৰ খনৰ পৰা মানে তাৰ ৰিজাল্টছৰ পৰা অসমৰ ওপৰত কেনেকুৱা ধৰণৰ ইম্প্যাক্ট বা মানে পাৰ্সপেক্টিভ থাকিব পাৰে আমি তাৰ ওপৰত ডিসকাস কৰিব পাৰো right So, more recent paper to Springer publication is published hoise. That our main question to us is je ami jetia energy transition kotha patu on a global scale since years. So energy transition amar jetia household or proti lokkho koru, then we have two theories. Eta theory hol energy ladder theory. যোনটো consider কৰে যে এটা household এইটো ladderত আছে যদি এটা stepত আছে and then there is another ladder and then there is another ladder middle ladder to transition ladder হয় তলৰ to primary fuels মানে unclean fuels হয় আৰু ওপৰত to advanced fuels মানে modern fuels বা clean fuels হয় এইটো এটা theory হয় য'ত আমি মানো যে এটা income section এইটো এই stepটো income to সবতকে কম income to এইটো stepত থাকিব as they are growing they transition to this one and as they earn more then they transition finally to advanced fuels but literature dekhile gom poa jay je iman simple nohoy and that brings about another theory junto theory called fuel stacking tar mane eta house eneke discrete steps loi a2 step or pora a2 na jay a2 fuel pora a2 na jay
mix and match kori jai, especially in cases of India, especially in cases like India, developing countries like India. So ketiaba even advanced fuel thakileo, suppose LPG or electricity kotha koi asu, mainly LPG in India thakileo, in the backyard amar ghoror pisfale manuhor eta firewood place o thake, tat gorom kora hoy, pani gorom kora hoy, ba ketiaba manu besi ahile tat randha para hoy. So fuel stacking o hoy tat tenike, mane ekeloge subsets of fuels to use kora hoy. এই দুটা থিওরি আমার মেইন থিওরিজ হয় when it comes to household কেনেকে fuel consume কৰে, বাট আমাৰ পেপাৰটোত আমি দেখিবলৈ ট্ৰাই কৰিছো যে আমাৰ যেটা মান্থলি এটা বাজেট আমি ফিক্স কৰো based on our income. আমি এইটো স্টাডি NSSO ডেটা সোর্সৰ পৰা কৰিছো, comprising of the entire Indian household sample. তো তাতে আমি যেতিয়া monthly household budget to ধৰো, তাতে food expenditure থাকে, non food expenditure থাকে আৰু fuel expenditure থাকে. So আমাৰ সার্ভে তেনেকে ডিফারেন্সিয়েট কৰা আছে। তো আমি দেখিবলৈ ট্ৰাই কৰিছো যে আমাৰ যেতিয়া ফুড আৰু নন ফুড এক্সপেন্ডিচাৰ্স, এতিয়া ফুডৰ ভিতৰত আমাৰ বেসিক এক্সপেন্ডিচাৰ্স বোৰ আহি যায়, যোনটো খাবৰ কাৰণে আমাৰ লাগে। নন ফুডত আমাৰ এডুকেশ্যন থাকে, ট্ৰান্সপোর্ট থাকে, এণ্ড এন্টাৰটেইনমেন্ট এইবোৰ থাকে, এণ্ড ফুয়েলত আমি কিমান খৰচা এলপিজি কাৰণে কৰো, ইলেক্ট্ৰিচিটি সোর্সৰ কাৰণে কৰো সেইটো। তো আমি দেখিছো যে মানে এই তিনিটাকে ডিফারেন্সিয়েট কৰিলে that I don't know like my percentage of kotha kom nai, but jetia probability to sound june already are using advanced fuels, mane bhal fuels, modern fuels, tahator jodi non food expenditure bahi jay, tetia tahator 21% chances ase je tahate ভাল ফুয়েলৰ পৰা বেয়া ফুয়েলেৰে যাব পাৰে। আৰু আমি দেখিছো যেতিয়া সেইটো সেকশন জুনে that section জুনে primitive fuel use কৰে, মানে unclean fuel use কৰি আছে অলৰেডি, এণ্ড তাহাঁতৰ যদি ফুড এক্সপেন্ডিচাৰ বাঢ়ি যায় তেতিয়া তাহাঁতৰ unclean fuelৰ পৰা ফুয়েলত যোৱাটো দূৰৰ কথা, unclean fuelৰ পৰা তাতে থাকাৰ চান্সটো আৰু বেছি থাকাৰ চান্সটো 4% বাঢ়ি যায়। So as a result, our study to এইটোৱে and then we had আমি controls কৰিছো, বেলেগ economic factors দেখিছো, social factors দেখিছো, like caste, religion, geographical factors দেখিছো, India কোনটো জোনত আছে, mountainous region হয় নে নহয়, weather কেনেকুৱা হয়, we control কৰিছো সেইবোৰৰ কাৰণে। And then we found that a food আৰু non foodৰ balance to impacts আমাৰ কি fuel use কৰো আমি বা হেতুৰ পৰা ট্ৰানজিশন কৰিব পাৰো নে নাই। As a result, it has implications, এইটো ৰিজাল্টৰ implications আছে। Am I audible? Yes. Okay. So এইটো ৰিজাল্টৰ implication আছে on our food security system also, যে before our policy makers aims just towards clean energy transition, they should also look at whether people are being able to afford their basic food expenses or not, non-food expenses or not. Otherwise, transition to bahute difficult ho jabo. That was kind of our interpretation and conclusion from the study that we did. And apart from that, aru duta bostu ami notice korisu jintu rural aru urban gap to hoy, gao aru শহৰ যোনটো ডিফাৰেন্সটো হয় সেইটো ফুয়েল কনজাম্পচনত বহুতেই বেছি। এইটো আমি ট্ৰাই কৰিছো দেখাৰ কাৰণে যে সাপোজ ষ্টেট বিলাকক আমি জিডিপি মানে গ্ৰছ ডমেষ্টিক প্ৰডাক্টৰ ইয়েত ডিভাইড কৰো, নহলে হিউমেন ডেভেলপমেন্ট ইন্ডেক্সত ডিভাইড কৰো। তো জিডিপিত জাষ্ট ইনকাম ধৰো আৰু হিউমেন ডেভেলপমেন্ট ইন্ডেক্সত আমি লং লাইফ এক্সপেক্টেন্সি, তাৰপিছত এৱেৰনেছ, হেল্থ প্ৰফাইলছ এইবোৰ লওঁ। তেতিয়া আমি যেতিয়া ষ্টেটবোৰক তেনেকে ডিভাইড কৰি দেখিছো, আমি দেখিছো যেতিয়া জিডিপি ষ্টেটবোৰ হাই হয়, তাতে হাই জিডিপি ষ্টেটত হাই কনজাম্পচন অফ এডভান্সড ফুয়েল হয়, ক্লিন ফুয়েল হয়। বাট ইভেন ইন হাই জিডিপি ষ্টেট, rural consumption of unclean fuel is still high. So তাৰ মানে even if the state is performing খুব ভালকে ইকনমিক ক্ষেত্ৰত, rural population to এতিয়াও unclean fuel use কৰি আছে। But আমি যেতিয়া same বস্তুটো ডিভাইড কৰি দিও ষ্টেটক হিউমেন ডেভেলপমেন্ট ইন্ডেক্সৰ ভিতৰত, তেতিয়া আমি নোটিস কৰিছো যে rural population to
হিউমেন ডেভেলপমেণ্ট ইণ্ডেক্সত যোনবোৰ ষ্টেটছ ভাল ওপৰত আছে সেইবোৰ ৰুৰেল পপুলেশ্যনো is actually consuming more clean fuel and not unclean fuel. So that shows it's not just about economic factors. Aru bahut factors ahe. And because of that, we got the motivation for our next exploration, next study into Vienna logo to Korea. Right, this is really interesting. You want to ask something, Viddu? Okay. Yeah, actually, yeah, thank you. Gote kothakhini dhuniake koar babe first of all. Aru second, more question to actually olop agote Jayshree jitu kotha kola je fuel use or eta significant contribution thake greenhouse gas component emission. So to মানে গোটেই বস্তুটো তুলনা কৰি চাবৰ কাৰণে ইন্ডাষ্ট্ৰিৰ লগত এই ফুয়েল এমিশনৰ যদি আমি তুলনা কৰো কেনেকুৱা হ'ব মানে কম্পেয়াৰ টু ইন্ডাষ্ট্ৰি ফুয়েল এমিশনৰ মানে ডু উই হ্যাভ এ নাম্বাৰ টু তুলনা কৰিবলৈ at least as per my knowledge there is no number because household section 2 bahute unaccounted section hoy and as a result like in India also ami jete surveys bur koru suppose 2014-15 survey to korisu when we go again for after 4 years or after 2 years we don't ami ekekhon ghorot survey to nokoru ami mane probably hetu ghor ahi goise but ami trend to dekha na pao as a result household section 2 kiman gases emissions kiman korise hetu industry logot kiman dhunia ke comparison to hua nai but it is quite a significant proportion of emissions that is being done and why it becomes more significant is it directly impacts amar ghorot june bohi randha kori ase ba ghoror member june ase directly tate impact kori health to directly taneke impact kore junto industrial pollution okoman widespread hoi jay. Okay, yeah. So aru eta kotha tumi ei kotha to mane multiple times mention korisa je okol economic fact mane economic background to decide nokore ki fuel use koribo so ki dominant factor ase mane kun keta karone কি ফুয়েল ইউজ হ'ব এখন ঘৰত হেতু ডিসাইড কৰাত হেল্প কৰে বা হেতু ডিসাইড কৰে হয় বহুত ফ্যাক্টরস আছে ইয়াত for example caste factors ase underprivileged sections especially from certain caste may not be able to access information so ami junto next study korisu tate ami paisu je awareness factor to awareness of policies awareness of health implications tarpisot and also amar aru eta important factor junto ami paisu je jodi eta household head of the household is a woman hey to householder there is a larger chance of that household je tahate clean fuel use koribo ba clean fuel lor karone opt koribo chesta koribo to have it in the kitchen so social factors tenekwa ase tar pisot geographical factors ase like mountainous regions hole where they have access to firewood but trees around us asepake bahut trees ase khante kati loi they can use it tetia hole they don't go himan kosto kori tolot goi LPG cylinder eta anatke they will rather they'll cut the trees and burn it iman ki ami eto dekhisu ghorot jodi member besi ase and household kids mane children besi ase kids ba okoman young population besi ase then they go for unclean fuel mane firewood but because manpower ase note goi ani dibo pare and as a result they would rather hey money to note rather use koribo beleg ba priority kind for food or non food instead of fuel so ebor bahut complex factors ase even India there are many cultures jot the flavor junto ami firewood burn kori randha korar pisot junto flavor of the food hoy
সেইটোত বহুত importance দিয়া হয়, especially in certain coastal regions of India and coastal regions even around West Bengal. So তাতে unclean fuel to use to সেইকাৰণে বাঢ়ি যায়, because older members of the family would rather prefer যে সেইটো তেনেকুৱা টেষ্টে থাকক foodত instead of gas burned food. So বহুতে different factors might be contributing towards one household's choice of fuel, just not economic. But economic factor to definitely বহুতে important হয়, major. Yeah. This is really interesting যে মানে fuel burning বা unclean use of unclean fuel এইটো বস্তুত যেনেকুৱা social structure লগত related, মানে not just economic factor. এই কথাটো I think it's very important, that emphasizes the need for awareness. Like it puts in a social dilemma যে যোনে traditional taste to retain কৰাৰ কাৰণে unclean fuel use কৰিব খুজিব, but at the same time how to maintain the tradition but yet use motivate them to use cleaner energy. So yeah, that's very important. Yes, তুমি যেটা টেষ্টৰ কথা কৈছা, I can so relate to this. মানে আমি সৰুতে সবেই কিজানি এই কথাটো শুনিছো যে মাংস জুইত ৰান্ধিলে খুব ধুনীয়া হয়। So yeah, so এতিয়া তুমি যেহেতু গোটেইবিলাক ফেক্টৰ কৈছা, মানে তুমি কেইটামান বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট কথা কৈছা, বহুত কমপ্লেক্স পিকচাৰ এটাও দাঙি ধৰিছা। এই গোটেইবিলাকৰ মাজত অসমৰ আৰু তোমাৰ ৰিজাল্টত স্পেচিফিকেলি অসমলৈ কিবা চাইছিলা নেকি? আৰু যদি নাই চোৱা তেতিয়াহ'লে তুমি কেনেকুৱা ধৰণে সেই ৰিজাল্টছখিনি অসমৰ ওপৰত প্ৰজেক্ট কৰিব পাৰা? হয়, মই actually I'm really interested to do the same thing. I was also, in fact, মই ক'ব বিচাৰো যে just because the COVID thing started, মই এটা pilot study অসমত কৰিছিলো গৈ পেলাই hometownত গৈ, and it consisted of only 100 households, and আমি সেইটো ভাবিছিলো যে আৰু ডাঙৰকে আৰু বেছিকে কৰি will give forward a nice conclusion to it, but সেইটো কোভিডৰ কাৰণে হোৱা নাছিল. But I would really like to do the similar study on rural households as much as I can, অসমত, but আমি এতিয়ালৈকে সেইটো just অসমৰ ওপৰত ইয়েটো কৰা নাই. But definitely when it comes to impact of the study to অসমৰ কাৰণে সিমানেই relevant as it is for most other states in India, especially energy poor states in India. আমি কিছুমান energy poor states in India আছে, like Orissa, Bihar, West Bengal, Uttar Pradesh. So তাতে এই ৰিজাল্টটো I feel like বহুতে relevant হ'ব, because and moreover এইবোৰ statesত rural households বোৰ heavily rely কৰে fuel woodৰ ওপৰত and traditional open fire stoves. সেই traditionটো খুবেই বেছি strongly ধৰি ৰাখিছে in these states with respect to other states like Maharashtra, Tamil Nadu and all, who have done very well when it comes to energy transition and taking up LPG. Especially my 𝘊𝘢𝘥𝘪 কথা ক'ব বিচাৰিম, which is a huge flagship program. মানে worldত এনেকুৱা energy transition at a household level or এনেকুৱা ডাঙৰ program হোৱা নাই য'ত gender to ইমান important factor play কৰে, because women are usually given that 𝘊𝘢𝑥𝑪 benefits. So as a result মই ভাবো যে it will be very relevant for a state like Assam. So okay, I'm just jumping in. A energy scale যেটো energy poor state or যেটো scale আছে, সেইটো স্কেলত সেই স্কেলত অসম ক'ত থাকিব? Is it a poor state or like energy consumption? Yeah, in terms of energy poor, মানে আৰু এটা কথা হলো যে energy poverty বস্তুটোৰ বহুত measures আছে. So until now, at least there are 5 or 6 different big frameworks with which energy poverty is measured. But আমি যেতিয়া মানে just the preliminary energy poverty যোনটো definition আমি দেখো,
in terms of with the income that we have, মই যেটো earn কৰি আছো এটো দি কিবা energy clean energy afford কৰিব পাৰো নে নাই, just হেতু head count ratio দেখিলে Assam will not exactly be in the most energy poor states, but kind of in the middle. Okay. So yeah, basically তোমাৰ এই প্ৰশ্নটোৰ পৰা মোৰ এটা নিজৰ কামৰ related প্ৰশ্ন আছে. I was actually kind of dilemma for a long time. যেতিয়া তুমি GDP কথা কৈছা, so বাকি মানে তোমাৰ আৰু এটা কি আছিল কি human development index, HDI human development index ৰ কথা কৈছা, তুমি এটো কথা কৈছা যে যেতিয়া আমি privileged section তে normally clean energy use কৰে যেতিয়ালৈকে afford কৰিব পাৰে, কিন্তু তাৰ পাছত যেতিয়া circumstances আহে, so probably fuel is the most easy target যেটো খুব সোনকালে like effective হয় ন, গাড়ী কিনিব লাগে লগে লগে তোমাৰ সিলিন্ডাৰৰ ঠাইত খৰিত ৰন্ধা আৰম্ভ কৰে, so এই ধৰণৰ যে ট্ৰানজিশন বিলাক হৈ থাকে, so এতিয়া কথাটো হল আমি privileged section টোৰ মোৰ প্ৰশ্নটো privileged section টো লৈ নহয় যোনে afford কৰিব পাৰে আৰু তাৰ পাছতো অপ্ট কৰে যে আনক্লিন সেকশনটো লৈ, কিন্তু আমি যদি আন্ডাৰ প্ৰিভিলেজ সেকশনটো লৈ যাওঁ জয়শ্ৰী, যোনে এফৰ্ড কৰিব নোৱাৰে, আমি ক্লাইমেট চেঞ্জৰ কথা কৈ আছো, I don't know how do you see this question, আমি ক্লাইমেট চেঞ্জৰ কথা কৈ আছো, আমি ইন্ডাষ্ট্ৰিয়েল পলিউশনৰ কথা কৈ আছো, তাৰ পাছত আমি যেতিয়া ফুয়েলৰ কথা লৈ আহো, যেতিয়া আন্ডাৰ প্ৰিভিলেজ সেকশনটো হয় যিখিনিৰ হাতত তেওঁলোক ইকনমিক্যালি আন্ডাৰ প্ৰিভিলেজ, they don't have much to spend, but তেনেকুৱা ধৰণৰ মানে ইমানখিনি ৰিসোৰ্সেস নাই যিখিনি তেওঁলোকে নিজৰ হেলথ বা গোটেইখিনি বস্তু মেইনটেইন কৰিবৰ কাৰণে ইউজ কৰিব পাৰে, তো এট দা এন্ড অফ দা ডে তেওঁলোক firewood লৈ যায় because that's naturally available, that's cheap probably, or probably no cost at all. সেইখিনি মানুহক যেতিয়া আমি এইখিনি কথা কওঁ, so how do you balance it? By balance, like what do you by balance in the sense মই উজ্জ্বলা আঁচনিখনৰ বিষয়ে honestly সম্পূৰ্ণকৈ নাজানো, কিন্তু it says that it's giving LPG connections like with the support of something, কিন্তু এটোটো সম্ভৱ free connection নহয় যে every month তোমাৰ requirement মতে তুমি কিছুমান LPG cylinder পাবা, so you will get whatever you are providing, but at the end of the day probably you have to go back to the fire because you cannot support yourself, right? You cannot go and buy a cylinder whenever you need it. So in that sense, সেইখিনি মানুহক আমি কেনেকে ক্লিন এনাৰ্জিৰ বিষয়ে aware কৰা উচিত, ক্লিন এনাৰ্জিৰ কথা কেনেকে কোৱা উচিত, or how can we even go make some sense about making them aware about their health or all these things? How do you see this? Yes, awareness to our result of our next studies or result of the awareness played a very big part. Like government asoni awareness নহয়, government initiatives of কথাই নহয়, but also the health part of it. So health part of it কি হয়, since household air pollution পৰা mostly women or health impacted হয়, that's why যেতিয়া আমাৰ policies বোৰ হয় like rural electrification suppose বহুত ডাঙৰ initiative হয় entire India for a very long time, since a very long time happening, but যেতিয়া household যায় decision making to যেহেতু males or ওপৰত থাকে mostly because of our patriarchal baggage, so what they look at are the bulbs of the house or the TV or a radio set or fan, but mostly all these devices are concerned with the main living area of it. Main living area roomot jibur bostu jibur devices lage hiyote hebur opt koribo electrification of, but heituke use kora nohobo suppose eta induction oven kinar kar. So ami bhabu je when ami amar studies to it kind of amak aru affirmation dise je women of the household of jetia awareness too, because they are the biggest stakeholder in this energy transition process in households at a residential level. So both ke bisi stakeholder hiyote hoy because India besibhag cooking is done by women, so awareness to women centric kori, women driven kori, aru even ujjwala yojana to women driven hoy,
but yes, electrification to etyaleke women driven pwanai, and women driven awareness and women led awareness too is something juntu will bring a lot of changes, because they are also the ones who at a rural scale socialize a lot within communities, within families, বহুত বেছি। তো সিহঁতক যদি হেলথৰ এৱেৰনেছটো দিয়া হয় and সিহঁতক যদি এম্পাৱাৰো কৰা হয়, I think the energy transition যোনটো হাউচহোল্ডৰ বহুত বেছি মানে ইয়েত হ'ব, ইম্প্ৰুভ হ'ব। তোমাৰ okay, like মই related question. 3 সেকেন্ড লম, মই এই Okay. ডিসকাশনটো মই জয়শ্ৰীৰ পৰা এইটো বস্তু ভালকে মানে শিকিব খুজি আছো। চ' মোৰ কথাটো হ'ল যে do you planning, are you planning something, because তুমি আমি আমাৰ ডিসকাশনটো ডিসকাস কৰিছিলো যে তুমি তোমাৰ নেক্সট যেটো টপিক আছে তাত তুমি জেন্ডাৰ আৰু ক্লিন এনাৰ্জি এইখিনি কানেকশন খিনি চাবা। চ' মোৰ প্ৰশ্নটো হ'ল যে are you planning to give some solutions as well? Okay, you discovered some issues, but তোমাৰ গোটেই ফেক্টৰ বিলাক যেতিয়া হ'ব, then empowering women is a one sector, since we already had agreed with that to the point that it's a very complex and interconnected. There is like very intersectionality among all the things, right? So are you planning to give some solutions as well along with empowering the community? So when it comes to our economic researches or our conclusions and our contributions to policy making, what we establish more A2 Koratu important হয়। Now এইটো subsetor লগত আৰু এটা engineering perspective to আহি যায় যে আমি এইটো যদি gender টো যদি important হয়, then আমি আৰু উলিয়াম যে womenৰ কাৰণে কোনটো ডিভাইস হলে বা কোনটো ষ্টভ হলে আৰু বেছি ইজিয়াৰ হৈ যাব। ওচৰত যদি মানে LPG centers বোৰ এইটো ঠাইত হয়, suppose স্কুলৰ সাইডত হয়, where every day সিহঁতৰ kids go, তাতে যদি কৰা হয়, then probably সিহঁতৰ access to বেছি থাকিব to information, because tate banners thakibo, tate kiki initiatives hoy ase ebul likha thakibo. So maybe places where women go to usually, or even right now we were also studying about this No, I'm asking a different question. My question was, let's say I am a woman from an underprivileged community. I don't have much resources. I am living under 𝘊𝘁𝗆 𝗃𝐽𝑗𝑛𝑎, under which I'm getting certain number of cylinders. Okay. Now, that cylinders, let's say, is not covering my whole year's fuel consumption, right? এতিয়া মই যদি তোমাক সুধো যে okay, মই গম পালো যে মই গোটেইখিনি aware হলো তোমাৰ পৰা শুনি পেলাই মোৰ হেলথত ইফেক্ট হৈছে বা কিবা হৈছে, বা ঘৰখনৰ গোটেই খৰচখিনি চাওঁতে fuel consumption টো মই এটা priority হিচাপ কৰিবলগীয়া কথা। যদি মই এটা কওঁ যে I do not have resources, মই তোমাক এই কাৰণে সুধি আছো because you are from the economy background, you will be like aware of the situation, যে মই যদি এটা কওঁ যে মোৰ হাতত resources নাই কিন্তু মই aware and I want to move to clean energy, then what could be a possible solution for a person who doesn't have any resources? True. So yes, for in that regard, like energy literature suggest কৰিছে যে যোজনাবোৰ, উজ্জ্বলা যোজনা যেনেকুৱা, সেইবোৰক just মানে mainly যোনটো problem তুমি যেটো কৈছা সেইটোতো আছে, but আমাৰ literature mainly problem survey বোৰত পাইছে যে ঠিক আছে, we will continue the উজ্জ্বলা যোজনা, but আমাক ডিভাইসটো কোনে কিনি দিব, আমাক ষ্টভটো কোনে কিনি দিব। So আমাৰ contribution, আমাৰ as economists or energy economists, আমাৰ contribution হ'ব to find out যে impediments বোৰ ক'ত আছে, hindrances বোৰ ক'ত আছে, and সেইটোৰ লগত আমি map কৰি ক'ব পাৰিম যে transitionত ইমানখিনি gap আহিছে because of this hindrance. As a result, the policymakers can consult with other stakeholders and other experts and address that gap. So this is how we are contributing to the whole topic. Yes. Okay. Yes. Thanks.
Yeah, more question to related asile, and I think it's uh, less no, I mean, let me put the question in a different way. So তোমাৰ যিখন পেপাৰ তুমি পাব্লিছ কৰিছা, পেপাৰখনত যিটো আৰম্ভণিতে তুমি লিখিছা যে আমি যদি ঘৰৰ গৃহিণীগৰাকী উইমেন হেড যদি ফেমিলি হয়, তেতিয়াহ'লে ক্লিন এনাৰ্জিৰ কাৰণে দেৰ ইজ এ 2% মোৰ পচিবিলিটি যে দে উইল ছুইচ টু ক্লিন এনাৰ্জি। কিন্তু যদি ঘৰৰ যিজন ডিচিশ্যন মেকাৰ হয়, তেওঁ যদি এডুকেটেড হয়, শিক্ষিত হয়, তেতিয়াহ'লে তাতে 15% মোৰ পচিবিলিটি যে তেওঁলোকে ক্লিন এনাৰ্জিলৈকে ছুইচ কৰিব। So so there are two sides. One is women as a gender, or one is men and women together as educated person. Does it indicate যে আমাৰ যদি ঘৰৰ মুৰব্বী গৰাকী বা ডিচিশ্যন মেকাৰ যোন হয়, তেওঁ যদি উইমেন হয় আৰু তেওঁৰ যদি শিক্ষিত হয়, then there is maximum likelihood যে আমি ক্লিন এনাৰ্জিলৈকে ছুইচ কৰিম? Yes, that's true. Okay. আমি interaction কৰিও দেখিছিলো maximum likelihood for a female educated head যেতিয়া হয় বহুত বাঢ়ি যায় for clean energy transitioner ক্ষেত্ৰত progress. Okay. Yeah, I just wanted to emphasize this point যে মই ঠিকে বুজি পাইছো. So this actually মানে তোমাৰ কথাখিনি যিমানে শুনি আছো, it more and more leads to the social structure of structure of our society যে underprivileged হোৱাৰ পাছতো like I think আটাইতকৈ যিটো কি মেছেজ মই পাইছো, যিটো আগতে মোৰ ভুল ধাৰণা আছিলে যে ক্লিন এনাৰ্জিলৈকে ছুইচ কৰাৰ কাৰণে যিটো আটাইতকৈ ডাঙৰ বেৰিয়াৰ সেইটো হ'ল যে ফাইনেন্সিয়েল বেকগ্ৰাউণ্ড, আমাৰ যদি পইচা নাই। বাট হোৱাট you said is not exactly what I had in my mind. যে economic background to sole factor নহয়, which is a very big message. আৰু যিটোৱে আমাক এইটোৰ কাৰণে মোটিভেট কৰে যে ডিচিশ্যন মেকিঙত ৰোল প্লেড বাই উইমেন এইটো এটা ডাঙৰ ফেক্টৰ। আৰু এৱেৰনেছ আৰু এডুকেশ্যন of the women member in the society, in the family, plays a very big role in switching to clean energy. Yeah, very nicely summarized. That is exactly it. Okay. Yeah, I just wanted to clear that moi jitu buji paisu hetu hoy. So yeah, I think kitchen is always a very interesting topic to keep discussing about it. Aru mane it's really one amazing je kitchen to basically keneke goi pelai climate change to global scale ot hoy ase no tene interact hoy. So moi Bitutar question or tomar discussion or Bitutar question at a follow up question dibo koisu, I don't know, it probably may not even make sense. Eta kotha tol tumi Bidute jitu kotha summarize korile, if a woman is the decision maker in the family and educated, then there's a chance that maximum efficiency attain koribo paru. Etia I think as in an Indian culture, household mates are a very important factor. I don't know mane kiman significant role play kore, but jineko eta social structure pa ami ahiso, I think they play a very significant role. Eta মোৰ কথাটো হল আৰু আমি যেটো আমাৰ social structure আমি দেখো, those mates are not considered, they do not attain a level, right? Normally their employers, so they are always considered as a second category. So এটা মোৰ কথাটো হল যদি এগৰাকী যোনে কুক কৰে তেওঁ যদি নিজে এডুকেটেড হয় আৰু তেওঁ যদি উইমেন হয়, তেতিয়াহলে আমাৰ হাতত ম্যাক্সিমাম চান্সেস আছে যে আমি আটাইতকৈ বেছি এফিচিয়েন্ট এটা ৰিজাল্ট পাই আছো। কিন্তু যদি সেই উইমেন গৰাকী এগৰাকী হাউসমেটৰ এমপ্লয়াৰ হয়, তেতিয়াহলে সেই ফেক্টৰটো তোমালোকে চাইছা নেকি? তেতিয়া কেনেকুৱা ৰিজাল্ট এটা হ'ব পাৰে? না আমি হেতু সোৱা নাই, but from a awareness point of view, ami keneke contribute koribo paro is also one of this.
that you have taken it up now. Every day when the privilege section, when we go out to work from some other employer while employing someone else to work for us in the house, junto amar Indian society both prevalent hoy. In that case, hey, awareness to ako moi jam je you have an access to information which is a currency. Tomar etu eta capital hoy. Hey, capital to tumi ase tomar osor, you are just lucky. So hetu ami jodi mane transform kori towards the women that we can touch, who touch our lives, jone amar ghorot ahi amak help kori ase. Hey, capital to jodi transfer kori dio je swa tomar etu asoni ase ba loa because etu health ye hobo ba unborn child, even if they are carrying an unborn child within themselves, hetu keneke sato stunting to stunted children hobo pare, wasted children hobo pare because of household air pollution. So you have this policy, go and take it. So this is how we can be probably a medium, mane ami medium hoy can transfer that kind of awareness to that group of underprivileged section that we were talking about. Yes, of course. মই মোৰ প্ৰশ্নটো একচুয়ালি এনেকুৱা আছিলে যে তুমি যিমানখিনি এফিচিয়েন্সি ধৰা মেজাৰ কৰিছা যে প্ৰিভিলেজ সেকশনটোৰ যেতিয়া নন ফুড কেটেগৰীত এক্সপেন্ডিচাৰটো বাঢ়ি যায় তাহাঁতৰ লগে লগে ফুল কনজাম্পচনৰ তাহাঁত আনক্লিনডৰ ফালে আহাৰ টেন্ডেন্সি এটা থাকে সো মই মানে সুধিব খুজিছিলো যে যেতিয়া উইমেন এগৰাকী এডুকেটেড হয় আৰু নিজে কুক হয় তেতিয়া তুমি কৈছিলা যে তেওঁলোকৰ ক্লিন এনাৰ্জিৰ ফালে যোৱাৰ টেন্ডেন্সি ম্যাক্সিমাম So right, I'm talking about from the gender perspective. So that's the maximum tendency you can observe. মই মানে কৈছিলো যে যদি সেই মানুহগৰাকী employer হয় of a housemaid. Okay, she doesn't have to cook herself, but she is educated, she has all the information. But is there any tendency of that women যে okay, মইতো নিজে ৰান্ধা নাই কিন্তু মোৰ housemaid হে ৰান্ধি আছে, so like you know I can use the firewood or something like that. So মই housemaidৰ যেটো social মানে হেৰি হয় তোমাৰ আমাৰ তাত যেনেকুৱা ধৰণৰ এটা তেওঁলোকৰ মানে স্ট্ৰাটিফিকেশন থাকে সো মই সেই পাৰ্টিকুলাৰ এংগলটোৰ পৰা কৈছিলো যে তেতিয়াও এটা ম্যাক্সিমাম এফিচিয়েন্সি আমি এক্সপেক্ট কৰিব পাৰো নে তেতিয়া এটা বেলেগ ধৰণৰ ৰিজাল্ট আমি পোৱাৰ এটা চান্সেস থাকে যে এটা লিমিটেশন অফ দিস স্টাডি আমাৰ এটোৱে হয় যে আমাৰ হাউসহোল্ডৰ কনস্টিটুয়েন্ট আমি গম না পাও তো আমি যেতিয়া ঘৰত যাও আমি কিছুমান কোৱেশ্চনছ সুধিব পাৰিম এথিক্যালি তো কিছুমান কোৱেশ্চনছ যেতিয়া সুধিব পাৰিম আমি এই ঘৰৰ কোন হেড হয় what is the gender of the head education কিমান হিব সুধিব পাৰিম বাট সিহঁতৰ এমপ্লয়ি at least NSS or data set পৰ্যন্ত হয় huge data set every 4 years they go and collect it so and hetu clean kori bonabole is such huge so tate tenekwa questions nasil je to know je tumi kiba employee rakhisa neki to deal with your cooking thing but the next data set that we utilize access data tate ami tenekwa question asil je tumi nije cook kora ne do you cook yourself or not but just that much so আমি কাৰণে আমাৰ ষ্টাডিত আমি ইমানে ক'ব পাৰো যে এইটো হাউসহোল্ডৰ ইমান আৰ্নিং হয় বা ইমান এক্সপেন্ডিচাৰ হয় আৰু ইমান এডুকেশ্যন হয় আৰু দিস ইজ দ্য ফুয়েল এইটো ফুয়েল ইউজ কৰা হয় ঘৰত তো এণ্ড দেন কনসিকুৱেন্টলি কি আমি এনালাইজ কৰিব পাৰো তাত yes নাই মই মানে তুমি কাষ্টৰ কথাটো উলিয়াইছিলা তো সো আই জাস্ট লাইক ইউ নো ফলো আপ উইথ দিস সো মেবি ইন NSS ডেটা সেটত মোৰ পৰা যিমান স্যাম্পল সাৰ্ভে কৰা হৈছে probably I have gone to my household health's house also and taken her issues into perspective. Just a comment, Nobonita jitu question korisela regarding housemaid and house help. More actually beleg eta heri hai bhab hoisile je induced awareness from the employer to the employee. Like when a women from underprivileged category would work in a house under leadership of a privileged women, then probably privileged women or underprivileged women like a awareness induce hobo pare. I don't know how much quantifiable it is,
কিন্তু সেইটো এটা হেৰি যে কোনোবাই যদি দেখিছে যে এগৰাকী মহিলাই সেইটো ব্যৱহাৰ কৰিছে ঘৰত নিজৰ সম্ভৱত হাউচ হেল্প গৰাকীয়েও সেই বস্তুটো ল'বলৈ অকমান মোটিভেটেড হ'ব পাৰে বাট ওৱান মোৰ কুৱেশ্যন একেটা ইছ্যু লৈ পেলাই role of educated women who is a decision maker in the family in an underprivileged family and a privileged family differ kora neki differ kore I was expecting the underprivileged family to besi matter koribo kijani but I don't know I may be wrong sadly the thing is যেতিয়া এটা underprivileged family head of the household women হয় then tahator choice of fuel or their inclination to choose certain fuel is mostly unclean if it is underprivileged because at an underprivileged family at a woman head of the household is even more challenging is even more challenging than at a privileged family woman head of household because first of all women decision maker in a society which is not exactly very equal or not exactly very gender empowering head of society already is a challenge but when it comes to underprivileged section the head of the household woman hoy which we found in our next study that we are doing some robustness checks on that আমি পাইছো যে underprivileged section বা quartiles বোৰ আমি যেতিয়া divide কৰি দিছো expenditure বা income তেতিয়া দেখিছো unclean fuel use কৰাৰ tendency to underprivileged section with head of the household female has been more unclean fuel to use কৰাটো okay so tar eta like এই গোটেই ষ্টেটমেণ্টৰ পৰা যদি আমি এটা এক্সিকিউটেবল ডেৰাইভ কৰোঁ তেতিয়াহ'লে এনেকুৱা হ'ব নেকি যে আমি যদি প্ৰিভিলেজড ফেমিলিবিলাকৰ উইমেন হেডবিলাকক টাৰ্গেট কৰোঁ বা উইমেন মেম্বাৰ অফ দ্য প্ৰিভিলেজড ফেমিলি তেওঁলোকক এৱেৰ কৰিবলৈ যদি টাৰ্গেট কৰোঁ সেইটো এটা বেছি সহজে মানে ইজ ইট এ লোৱাৰ হেঙিং ফ্ৰুট compared to targeting an underprivileged family because in a society jod privileged family bilak ase tumi jod jitu kotha aramhonite koisa je jibilak privileged family ase jod partly clean energy use kore but still ami ghoror backyard ot eta soka dhornor bostu eta thake ami jodi privileged family bilakor family head preferably women bilakok target koru aware koribor karone so তেওঁলোকক হয়তো তেওঁলোকৰ প্ৰিভিলেজটো অলৰেডি থকা কাৰণে এৱেৰ কৰিবলৈও অলপমান সুবিধা হ'ব and then we will be able to achieve something relatively easily yes definitely hetu সুবিধা হ'ব আৰু easily হৈ যাব but I feel like আমাৰ সবৰে efforts are towards scientific community are towards bringing like kind of an equality so he karne amar still our whole it will be easier that way but our whole motivation will be still towards making women more aware in the underprivileged section so that at least on that front hey to front kyote gom pai je etu amar karone bhal amar health karone bhal amar bachchar health karone bhal and after that and along with that of course economic policies to thakibo which will help them to climb that up so that duta ekeloge goi the momentum picks up towards clean energy yes okay মই এটা ফলো আপ কোৱেশ্চন কৰো এখানে ডিসকাশন তুমি ভিয়েনা আহিছিলা তুমি সম্ভৱ 3 মাহ মানৰ কাৰণে আহিছিলা নহয় but of course no actually like it was almost 6 months 6 months yes but you were in summer summer yes so এতিয়া ইয়াতে আমি যেটো বস্তু দেখিছো বা কোল কান্ট্ৰি বিলাকত আমি যেটো বস্তু দেখিছো যে তেওঁলোকে বহু সময়ত হিটাৰৰ কাৰণে ফায়াৰ লোড ইউজ কৰে okay so এতিয়া আমি ইমান দৰি underprivileged country কথা পাতিলো ফুয়েলৰ কথা পাতিলো but how about these countries like how do you see
যে উইন্টাৰ টাইমত এতিয়া চাৰিওফালে খৰি জ্বলাইছে ঘৰ বিলাক ৱাৰ্ম কৰি ৰাখিবৰ কাৰণে ন গতিকে হাউ ডু ইউ সি হাউ ইজ দ্যাট মানে দুইটা পিকচাৰৰ মাজত কেনেকুৱা ডিফাৰেন্স এটা ডেইলি লাইফ এটো ডেইলি লাইফ যে উইন্টাৰত এতিয়া গৰম কৰিব লাগে Actually, more background to দিব বিচাৰো আমাৰ energy poverty যোনটো term হয় বা the topic itself energy poverty to entirely first of motivate হৈছিল from heating actually in developed countries as it always happens like the concern started from there because they were not able to heat their house enough for winter months which is also a huge problem তাৰপিছত এইটো গৈ তাৰপিছত more and more studies came up in underdeveloped economies where they're saying that let us divide it. It's just not energy poverty. One should be fuel poverty also. Fuel poverty is what আমি cooking fuel poverty সেইটো লৈ কাম কৰি আছো আৰু energy poverty টো ৰাখা হৈছে heating problems in cold climates and সেইটোৰ পৰা হোৱা because energy afford কৰিব যেতিয়া নোৱাৰে তেতিয়া firewood burn কৰে otherwise through electricity কৰে so this background to সেইটোৰ পৰাই start হৈছিল energy poverty but মই heating লৈ বা countries which require heating in such situations of months সেইটো লৈ এতিয়ালৈকে মানে সিমান delve কৰা নাই ভিতৰত ইমান পঢ়া নাই to be able to say যে দুটা difference কি আছে but এটা বস্তু commonly binds them that is energy poverty not being able to afford energy. Yes, I think that would be really interesting. Yes, true. So, yeah, আমি শেষৰ ফালে আহিছো আৰু তোমাৰ কামটো খুবেই বেছি ইন্টাৰেষ্টিং আৰু একেবাৰে আমাৰ ডেইলি লাইফৰ লগত কানেক্টেড সো গোটেই সেশনটো শেষ কৰাৰ আগত আমি এটা কোৱেশ্চন যেটো সকলো স্পিকাৰকে সোধো যে অসমৰ ইয়ংষ্টাৰ বিলাকক মানে স্কুল বা কলেজৰ ষ্টুডেন্টস বিলাকৰ কাৰণে কিবা এনেকুৱা এক্সাইটিং সৰু প্ৰজেক্ট তুমি ক'ব পাৰা নেকি যিবিলাকে ধৰা ডেটা দিয়াটো সহায় কৰে এট দ্য সেম টাইম তেওঁলোকেও কিছুমান ইম্পৰ্টেন্ট ৰিজাল্টস গম পায় ঘৰৰ মানুহকে এবাৰ কৰিব পাৰে like do you have anything in your mind like small projects data diya karone I would suggest them just go to World Bank's data repository bohote easy visual hoy no I am not asking তেওঁলোকক data দিয়াৰ কাৰণে মই কৈছো যে তেওঁলোকক এনেকুৱা কিবা project দিব পাৰি নেকি জৰ পৰা researcher কাৰণেও data generate তেওঁলোকে কৰি আমাক দিব পাৰে আৰু at the same time project বিলাকো খুব ইন্টাৰেষ্টিং হয় students বিলাকৰ কাৰণে তেওঁলোকে সৰু সৰু ঘৰতে বহি কিছুমান DIY project টাইপ কৰিব পাৰে যত মানে okay মানে school kids বিলাকক আমি data generator হিচাপে use কৰিব পাৰো নেকি by observing some fuel usage at the home level or school level. Oh, that's interesting. I didn't think about it, but I will look into it more. Eto part of iman my ye kora nasilu. What I was thinking was if students like not school level, maybe probably 10th standard or above, if they want to look at what is happening very easily like around the world, then they can go to certain places and look at it hebur sabo pare like or maybe bachelor's kori ase master's kori ase World Bank depository sale hote bahut easy ke bahut duniya ke India as well as world or kenekwa results bur ahi ase they can just sit and just look play and toggle with the graphs and all মই হেতু দেখাই কৰি আছো yeah so তুমি যিমানখিনি ষ্টাডি কৰিছা তোমাৰ পেপাৰখন যত ওলাইছে সব এই ডেটা বিলাক লাইক publicly available domainৰ পৰা লৈছা like the World Bank repositories or did you have to collect it from somewhere? No, more data to public repository hoy NSSO dataset is National Sample Survey Organization or dataset hoy it is available in their website but you have to like initially fill up a form fill up kori tomar kihor karone use koribo bichaisa even NFH's dataset into National Family and Health Survey hoy hetu dataset ami use kori asu right now hetu publicly available hoy DHS statistics bully at a worldwide repository hoy jor at a part hol India NFHS
তাতে গৈ আমি যদি ফৰ্ম ফিল আপ কৰি দিও যে দিস আমি জাস্ট একাডেমিক ৰিজনৰ কাৰণে দেখিব বিচাৰিছো এইটো আমি কাম কৰিব বিচাৰিছো then immediately they will give you the permission and you can look at the data And the data is free. Yes, the data is free. Okay, that's important, Jeremy. Yes. Yeah. আমি সময় পাইছো আমাৰ 1 ঘন্টা হৈ গৈছে গতিকে ফেসবুকত একো কোৱেশ্চন আহা নাই আৰু উপস্থিত অডিয়েন্সে যদি কিবা কোৱেশ্চন কৰিব পাৰে raise your hand or unmute your mic and then please feel free to ask a question আৰু yeah we can continue or wait for like 2 minutes and then we can wrap up. So yeah, it was very nice. Mane ultimate jitu moi heri buji palo like olopman bhul dharana bhangile mo because I was already jitu mention korisu je I was always thinking je financial background to e manuhor karone biggest restriction towards using clean energy. Kintu etu birat bane ki hetu je soul factor nohoy hetu eta dangor message. আৰু অসমৰ নিচিনা ঠাইত আৰু এই কমেন্টটো খুব বেছি ইম্পৰ্টেন্ট যে আমাৰ ট্ৰেডিশনাল টেষ্টৰ কাৰণে যে আমি যেবিলাক আনক্লিন এনাৰ্জি ব্যৱহাৰ কৰোঁ সো এজন মানে মই যদি এগৰাকী গৃহিণী হয় আৰু মই যদি সুধো যে খৰি ব্যৱহাৰ কৰি ৰান্ধিলে বেছি টেষ্টি হয় সো আজি মই খৰি ব্যৱহাৰ নকৰিলে হাউ দ্যাট ইজ গোইং টু এফেক্ট ৱৰ্ল্ড ক্লাইমেট এই কথাটো মোটিভেট কৰোৱাটো দিগদাৰী বাট what we learned is খুবেই জৰুৰী সো সেই কাৰণে মই একচুয়ালি এই প্ৰিভিলেজড সেকশনৰ কথাটো উলিয়াইছিলো যে আমাৰ অলমোস্ট যদি তুমিও কৈছা যে most of the efforts are towards underprivileged category কারণ তেওঁলোক kind of innocent victims যেটো হোৱাটো আমি নিবিচাৰো কিন্তু at the same time society যেটো section privileged at least সেই sectionটোক যদি আমি aware কৰিব পাৰো because we overlook that section because thinking that they are privileged কিন্তু privilege হোৱাৰ পাছতো যেহেতু তেওঁলোকে unclean energy use কৰে but it is relatively easier to make them aware or at least hetu sectioner পৰা যদি আমি unclean energy খিনি remove কৰিব পাৰো তেওঁলোকক যদি ক'ব পাৰো যে আমি অকমান কষ্ট কৰি পেলাই যদি unclean energy use নকৰো যেটো আমি আমাৰ কাৰণে affordable তেতিয়া at least যিখিনি innocent victims সেইখিনিৰ ওপৰত প্ৰভাৱটো বেছিকে পৰিব আমি তেওঁলোকৰ থ্ৰু অকমান তেওঁলোকক অলপমান সহায় কৰিব পাৰিম তো সেইকাৰণে probably privilege section to target kori pelai jodi okoman energy falor pra hok ba ami hok ba onno kono ba agency hok privilege section to jodi target kore which is relatively easy bahut dangor scale ot koribo na lage ami hoyto teneka dhonor seminar ba eneka jodi tanokor awareness or karone koribo paru where probably we can in fact invite you to talk about this in more detail. It will be beneficial at least যিসকল privilege যিসকলে afford কৰিব পাৰে খৰি নিকিনাটো যিসকলৰ কাৰণে খৰি কিনাটো just for the sake of taste বা for the sake of fun সেইসকলে at least খৰি কিনাটো যদি বন্ধ কৰে বা unclean energy use কৰাটো বন্ধ কৰে even then that contributes at least a little so because আমি just the graph দেখিছিলো যেটা আমি income quarters বোৰ divide কৰি দেখিছো even high income quarters তো আমি খৰি বা firewood বা coal use কৰা population significant পাইছো yes that's a low hanging fruit আমি তেওঁলোকক immediately aware কৰিব পাৰো and they can afford it I mean they can afford not to use probably mountainous regionot থকা underprivileged community attack unclean energy পৰা আতৰাবলৈ আমাৰ যিমান কষ্ট হ'ব তাতকে এই যেটো privilege section যেটো quartile কথা তুমি কৈছা তেওঁলোকক বুজাবলৈ আমাৰ বহুত relatively কম কষ্ট হ'ব আৰু তেওঁলোকে সোনকালে বুজিও পাব I think এখিনিতে জয়শ্ৰী আগতে যেটো কথা কৈছে যে এটো কমপ্লিকেটেড এটা সিচুৱেচন আৰু ইয়াতে বহুত ফ্যাক্টৰ জড়িত হৈ থাকে সেই ফ্যাক্টৰ খিনি যিমান ডিটেইলত উলিয়াব পৰা যাব যে তেতিয়া সম্ভৱ হিমান বেছি সোনকালে মানুহৰ মাজত কথাখিনি মানে most effective বেছিকে হ'ব যে ওকে
ই কৈ আছে মানুহে যেতিয়া কথাখিনি ৰিলেট কৰিব পাৰিব সো এনিৱেজ আমি শেষ কৰিব লাগিব এইটো এটা ইন্টাৰেষ্টিং টপিক কথা পাতি থাকিলে ওলাই থাকিব সো তাৰ আগতে তোমাৰ ফালৰ পৰা কিবা কমেন্ট আছে নেকি শেষ কৰাৰ আগত First of all, খুব ভাল লাগিল. I hope it will be it will not be our last interaction. We'll keep having more interactions like that. And jine students ase hihotok just itwe kobo ase je even career wise like to think about how if you go into research you can contribute so much to the society. And to keep your options or your visions open to research. And yeah, that's all. Yeah, that's very interesting. So research is a very good social work. Yes. Yes. Yes, silently bringing resilience to our world. Yes. I never thought in that way. Thank you. Yes. So ইয়াৰ পাছত Jayshree আমি এই ডিসকাশনটো কন্টিনিউ কৰিম আৰু তোমাৰ নেক্সট ডিজিটেল ৰিসাৰ্চ আছে যে জেন্ডাৰ ক্লিন এনাৰ্জি কানেকশন তুমি চাবা ডেফিনেটলি আমি তোমাক আকৌ ইনভাইট কৰিম এইখিনি কথা পাতিবৰ কাৰণে প্ৰবব্লি নেক্সট ইয়াৰ সো ইয়াকে কৈ পেলাই আজিৰ সেশনটো সামৰণি মাৰিছো সকলোলৈকে ধন্যবাদ Jayshree ধন্যবাদ বিদ্যুৎ আৰু এনাজৰীলৈকো ধন্যবাদ আমাক এই প্ল্যাটফৰ্মটো দিয়াৰ কাৰণে আৰু yeah, thank you all. Thank you. Thank you. Bye. Rishi, you can